Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, na twĩ wa kyumwa wa matukũ 4 mwei wa katano mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya mwendwa na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũtandĩo tondũ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkwĩthĩwa akĩũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee, eka twambe kũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi kauta ngalĩkonĩ ya ũlei kũendeea kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa Ruto maithingĩlĩĩla kũmwĩnũkya 2027. Bishop Polycarp Musyoki kũkũlya President Ruto ethukĩĩsye ũtao wa atongoi ma ndĩni. Masemba ma ũsumbĩ wa 2027 kwambĩĩa tene, ngwatanĩo ĩtathingithĩka ĩiwetwa ta w'o ũvungũo wa kĩla mũteti, nĩ livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũndũũme kũvũwa na kũvĩvw'a Mũthwanĩ Matũngũlũ ĩtina wa kũvĩvya nyũmba yeene ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ngĩũthokya neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, ngalĩkonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩambĩlĩlya, askofu wa kanisa wa Christ Freedom va Kenya, Polycarp Musyoki, nĩwakũlya President William Ruto athingĩlĩĩle ũtao wa atongoi ma ndĩni na kũnenga mwanya wa mbee mawoni ma makanisa ũtongoinĩ wake. Aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũsu, Musyoki nĩwasya kana kanisa wĩna mwanya wa vata nthĩnĩ wa kũnengeleanĩlya mwelekeo wa nthĩ nthĩnĩ wa mĩsingi mbaĩlu. Nĩwamendaa atongoi ma kanisa kũũngama nesa na ũũmwe mĩsinginĩ ya veva na kũeka kũtũmĩwa nĩ ateti mayĩyendeesya mo ene, aithingĩlĩĩla kana kanisa waĩlĩte kwĩthĩwa wĩna kyeni, kana kanisa nĩ kyeni kya nthĩ, ĩndĩ ti mũio wa ũteti. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Bishop wa makanisa ma Christ Freedom va nthĩ ya Kenya, Polycarp Musyoki, nĩwaweta vena vata wa President William Ruto kwĩthukĩĩsya maũtao ma kanisa na kũmanenge ũito mũnene nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ yake. Polycarp aweta kĩĩ kavindanĩ kala wathĩthĩa kanisanĩ wa Christ Freedom va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala wenda ndongoi sya kanisa imwe syeeke kũlulutĩkwa nĩ ndongoi sya kĩsiasa na kũlũma ũthũkũminĩ wasyo wa kanisa. President nĩwaĩle kwĩthukĩĩsya maũtao, lakini ndaĩle kwĩawa nĩ kanisa. No ethukĩĩsye maũtao ma kanisa, lakini atĩ kala kĩnene kitũ nĩ kũmũvoya president, nũndũ selekalĩ ya Ngai na selekalĩ ya kanisa nĩ two different selekalĩ. Syonthe syĩna mamlaka maumĩte kwa Ngai. Ĩnanengete atongoi ma kanisa kũlika siasanĩ, namo ma siasa maĩle kũlika ũtongoinĩ wa kanisa kĩla vandũ nthĩnĩ wa aleni nesa nthĩnĩ wa ũkũmũ. Kwoou president witũ no aĩle kwosa maũtao, lakini ndaĩle kwĩawa nĩ ĩkanisa. Nĩwe ena ũkũmũ ũla Ngai ũmũnengete. Polycarp nĩwakũlya ndongoi sya makanisa kũlũma mwambanĩ wa kanisa na kũeka kũlulutĩkwa nĩ atongoi ma kĩsiasa, no kana kanisa ũvikĩe na kũnengwa ndaĩa na nthĩ ya Kenya ĩvikĩe na kũkwata mũuo. Kĩla ĩkanisa ĩnengetwe ĩũlũ wa selekalĩ nĩ kũvoya selekalĩ. Kwanza nĩ ĩvuku ya Timotheo, twĩtwe tũmavoye ala mena ũkũmũ nĩ kana twĩkale maisha maseo. Maisha maseo maumanaa na kũsiasa na kũneena maũndũ maingĩ ĩũlũ wa atongoi ala ma selekalĩ. Maisha maseo maumanaa na kũvoya selekalĩ, nũndũ maandĩko maasya kana ngoo ya mũsumbĩ ĩthĩawa mokonĩ ma Ngai, na nũmĩtwaa vala ũkwenda. Andũ athũku manengawe mũsumbĩ mũthũku, Andũ aseo manengawe mũsumbĩ mũseo. Nake pastor wa kanisa ũsu Cyrus Mutua nĩwenda silikalĩ ya Kenya kũthũkũma ĩna kĩeleelo kĩmwe kya kũkwatany'a ene nthĩ ĩndĩ ti kũmaany'a mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Silikalĩ ya Kenya nĩ tũikethĩe na ubaguzi. Silikalĩ kana one government nĩ kĩndũ kĩmwe kyaĩle kwĩna kĩkwatany'a Kenya. Ũu nĩngũkũlya ndongo ila syĩ katika central government, tũkwatany'e andũ monthe na tũikethĩe twĩna makaũ, twooka vamwe ona kwananĩsya na Mbivilia nĩ kana uchumi witũ na ũkwati witũ nũthi kũendeea nesa na nĩtũvikĩa kũathimĩka ta nthĩ. Kwoou Ngai namũtethye nĩ kenda mũkwate revelation na ũndũ tũtonya kũka vamwe, tũkokĩlany'a vamwe na tũkokĩlya ũkwati witũ ta Kenya. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, masemba ma ũsumbĩ wa 2027 nĩmambĩĩie tene na ngwatanĩo ĩtathingithĩka yoonekana nĩyo ĩkwĩthĩwa kĩtuĩ kĩnene na ũvungũo wa mũteti w'onthe ũkwenda kũthengeea vakuvĩ na voma ya State House. Ngwatanĩo ya ũlei kyumwanĩ kĩĩ nĩkwatie vinya mũnene ĩtina ũthokya mwavulĩnĩ ũũ ũla ũnaĩ minista silikalĩnĩ mbĩtu Doctor Fred Matiang'i, maminista Justin Muturi vamwe na Mithika Linturi ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya broad-based. Mũvũvũano nĩwingĩvie na mawĩkalo ma president kana mawĩkalo ma ODM silikalĩnĩ ĩĩ ya President William Ruto nĩmambĩĩie kũlika nzika mbingĩ. Matambya na maũneeni ma mũtongoi wa kyama kĩĩ Raila Odinga na amwe ma anyanya make nĩmambĩĩie kũtw'ĩka ma kũmwĩvithĩla President William Ruto. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ti kĩwe kana nzukũ. Kwa oyu, ateti nĩmambĩĩie kwĩvanga na kaati syoo syĩ ũtheinĩ kũkony'a masemba mokĩte ma ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Kyumwanĩ kĩĩ ngwatanĩo ya ũlei nĩkwatie aeni anyanya eũ. Minista wa tene kĩlĩvĩtĩ Ndakĩtalĩ Fred Matiang'i, ala manaĩ maminista ma President William Ruto, Franklin Mithika Linturi na Justin Muturi kĩkalonĩ kĩ mwanya kĩla katĩ wa syĩndũ kauta kĩw'anie kũtũngĩanĩa vinya kyondonĩ kĩmwe, no kana kũmũkuthũa President William Ruto kuma ũsumbĩnĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Na President William Ruto, ũla ũendee kũkwatĩĩa vinya wake ituonĩ sya mũtongoi wa ODM Raila Odinga, anaĩ wa mbee kũvũthĩĩsya ngwatanĩo ĩĩ, aiweta nĩwĩyũmbanĩtye kwĩka mũtiani kĩng'ang'anĩonĩ kya kũmantha term wake wa kelĩ masembanĩ aa mokĩte ma ũsumbĩ, anyuvwe ya kelĩ kana enũkw'e mũsyĩ. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani. 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea. Wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. Tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana, ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi kutusaidia kwa sasa. Na kĩkũngũ kya ũteti wa mwaka wa 2027 kĩsolile nesa kũya Kisii, ĩtina wa Doctor Fred Matiang'i e mwamba na magavana kuma Kisii, Nyamira, o ũndũ ũmwe na ayumbe na ateti kauta kũtwaĩĩsya makomano manene ngomenĩ ĩĩ ya tene ya kĩũteti ya mũtongoi wa ODM Raila Odinga, na kũtangaasa we nũthaie iatũ kũkitĩa ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Wakubwa wa kuandika watu kwa hiyo kazi ni nyinyi na kitambulisho yako na kadi yako ya kura. Hiyo sio kazi unaweza kwenda ujitangaze huko eti mimi nimepewa kazi. Hiyo ni kazi unapewa na wananchi nyinyi. Kyama kya ODM na kĩla mbee wa myei ĩlĩ oyu kyaandĩkanĩie na President William Ruto wĩw'ano wa kĩũthũkũmi ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ kĩikũeleeka. Ũ Raila mwene ndethĩĩtwe ayĩw'ana na mũũngamo wa President William Ruto kũkony'a amwe ma maũthũkũmi na mũno mũno ũũngamĩi wa malelũ. Najua kuna mvutano ya pesa kati ya counties na wabunge, ile pesa ya barabara. Na hiyo pesa ya barabara mnayovutania, mkiniwachia, naweza kupanga pesa nyingi ya kutengeneza hizi barabara zote. Kwa sababu sasa hiyo pesa mnachukua, mnaenda tengeneza barabara kidogo ya mara kutoka hapa mpaka pale, inanyesha siku moja, inaisha yote. So, nawaomba waheshimiwa, mkubali, na sio kwa lazima, nasema naomba mkubali, tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri. The constitution that we brought here brought devolution. Devolution need to be defended. Roads also, it should be, is devolved. You don't need KURA and KeRRA. Have only KeNHA for the national government, dealing with international highways, national trunk roads, and feeder roads and leave all the other roads in the regions to counties and send the money down there. Kelĩ, nũtangaasĩte kũkwata mbau maũneeni ma ateti make ala methĩĩtwe maitembũanga silikalĩ kumana na maũvalũku kauta. And me, I cannot be praise singing because we fought for a democratic constitution where people should talk. And if you keep on, you know, song praising all the time, we will not have a country. Ukianguka kura, unaanguka tu kura, unaenda nyumbani. Hakuna mahali utakatalia. Unakatalia wapi? This is not 2007, my friend. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of a MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what he was saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. Na yu muutĩa ũũ nĩũendeeie kwongeleka mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ kumanwa na kĩkw'ũ kya kũathwa kya mũyumbe wa Kasipul, Sir Charles Ong'ondo Were. We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, "UDA!" We will not agree. We will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Na kwa syumwa kauta, ũla ũnaĩ president na ũnathyũmũe wĩa Uhuru wa Kenyatta ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmulĩka maũvalũku ala maendee silikalĩnĩ na kũnengana ũtao kwa amũika ma Gen Z. All the elements necessary to bring about lasting and irreversible change are currently within your grasp as young people. You have the numbers, you have the time, you have the energy to get involved and stay involved in governance discussions until you effect the change you wish to see. Na nĩ ũnyanya wake wa wandanĩ na ateti nthĩnĩ wa ũlei ũla ũendee kũete mũvwavwano kambinĩ ya President William Ruto, ĩla ĩkũeta aendee kũingĩanĩsya amũika kũvuluka ũũmwe wa nthĩ. Na sasa ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana, oh, piganeni, mpiganie sisi haki yetu. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retire bwana. Hii kiti ilienda. Haiko, si yako. Saa hiyo kiti kwa mtu mwingine, wewe enda. Hauko. Hata ufanye nini bwana, ilienda. Ii syonthe nĩ maũvano ma tene tene kũkonya muutĩa wa ũteti na mĩvango mĩnene ĩla yeteele ateti na atei moo, vamwe na akũni ma kula ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Across this country, you don't need to say very much to convince people that Ruto is a terrible disaster to this country. It doesn't take much intellectual effort to show that he's a bad hypocrite. But you know, the problem for Kenya right now is how can we use this moment of the relaunch of PLP as an opportunity to get every one of us to say, "I have partisan interests to grow my party. I have personal political ambitions to move forward. But I have greater ambition to be part of national solution that Kenya must be liberated from the yoke of Ruto more urgently than my personal desire for political office." If we can take that as our main message going forward, the dividends are very, very close to us. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, mwendonĩ wa saa 3:30 maũvoo asu nũkwĩthĩwa ũkĩthingĩlĩlwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũisonga na mbee maũvoo maumakya, mwanake ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwavũwa kĩtutumo na mwĩĩ wake wavĩvw'a nĩ ene nthĩ ala meĩ na ũthatu mwingĩ kĩsionĩ kya Mũthũanĩ kũũya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Ũũ ewetwa ta e mwĩsilĩlya ũmwe wa ũsangĩli kana ũng'ei kĩsionĩ kĩĩ, na ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ ewetwa ta ũvĩvisye nyũmba ya mwene nthĩ, vala ene nthĩ meũteta ta twe maitalany'a wasyo mĩthenya mingĩ mĩsyĩnĩ o vamwe na mĩũndanĩ yoo. Maovisa ma volisi na ala ma ĩsalũ nĩmambĩĩe ũkunĩkĩli kũkonĩa kĩko kĩĩ, vala maũtialyo ma mwĩĩ wa mwĩsilĩlw'a mooswa nĩ maovisa ma volisi kuma Tala na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kangundo Level 4. Boni Mũtisye na maũvoo. Ĩno nĩyo nyũmba ĩla mwĩsilĩlw'a ũyũ ũkwatwa ta ũkwatisye mwaki masaanĩ ma saa 9 na saa 8 kũithea ũmũnthĩ, ateo atoloka na kũlika mũumbĩnĩ na kũtia andũ ma mũsyĩ ũyũ maitalany'a wasyo mũnene kũvĩvĩw'a malĩ yoo. Mwendo wa saa 9:30 usiku, nilisikia mbwa zikibweka za mbwa zangu. Alafu nikasikia makelele ya kitu ikigongwa. Si nikatoka. Kutoka, nikasikiliza sauti inatoka wapi. Nikasikia inatoka kwa hii nyumba. Ndio nikarudi kwa nyumba, nikaita mzee wangu, nikamwambia kuna kitu inaendelea, alafu akaamka. Kuamka, tukafungua curtain na dirisha, ndio tukaona moto. Sitting yote, kila kitu yenye ilikuwa hapo kwa sitting imechomeka, viti, kabati, vyombo, kila kitu. Moto ikaenda bedroom, ikachoma vitanda zote, ma mattress, masanduku, kila kitu, hakuna kitu tumeokoa, kila kitu imechomeka. Kufika, nilipata nyumba yote, kila kitu imeteketea. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ vamwe na atũi make mawĩta ta wĩthĩĩtwe aitĩsya kũtwaĩĩsya kĩko kĩte kĩseo kĩsionĩ kĩĩ, na maamũa kũmũmantha ĩtina wa kĩla ũtwaĩĩsye masaanĩ ma kĩoko tene, na kũmũkwata na kũmũvũa vala mwĩĩ wake wesa ũvĩvw'a. Mwanake Malavu anthĩnĩtye mũno kũvikĩa myaka mingĩ nĩ vaa nthĩnĩ ya ovisi wa chief kũvikĩa ooka angũnĩa kĩveti ũtukũ. Atwa, na kwethwa mwana wakwa kandaĩ kw'o, ethwa kĩveti kyakwa kyakwie, nũkyauie, weethĩa tatembea Kangundo na tavika Matũngũlũ. Ĩndĩ ĩtina wa vau ĩla natwaie polisi, ooka ambĩa, "Ĩkala wĩsĩ thayũ waku ngawosa." Ĩndĩ eaĩtye no akeka kĩko kyoneke ndĩnĩ ya nduanĩ. Ona nĩkalaa nĩna dementia ya kwĩthwa ndiripoti ovisinĩ kĩla mũthenya, nũndũ nĩ coordinator nthĩnĩ ya Mũthwanĩ. Naenda nasya nĩ thĩnanĩ. Nthete ũu natana nĩ nthĩ ũmati wĩ na ngathavu mbingĩ mũno, na kũsiĩĩsya kwona mwanake ũmwe kũkũlya nĩ kyaũ kwĩwa mwanake ũsu nũvĩvisye nyũmba, nĩ mũthani wa vavĩvya nyũmba ya mũtũi wake, na nĩwe anasema, anavonoka, na anake na vamwe na laia na iveti na atumĩa meĩ na woo mwingĩ mũno, nũndũ ũsu wĩ mũtindo wake wa kwĩkaa syĩndũ o ũndũ ũkwenda. Na nĩkyo mamũsembanisye mpaka mamwĩkĩa mwaki, amina kwasya nĩwe. Na nĩngĩ nũnekilĩie mbee wa ene nthĩ we ekeka maũndũ manene, kĩmaumie nthĩ. Ene nthĩ aya kana ngũsĩ sya metho maendeea kũelesya kana kĩĩ tikyo kĩko kya mbee kyaĩ ũkonanywa na maũndũ ma ũsangĩli, na ethĩĩtwe ĩkonanwa na maũndũ mate maĩlu kĩsionĩ, wĩvo ũng'ei kana mĩtuo ĩngĩ ĩte myaĩlu katĩ wa ene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyĩkĩa ene nthĩ wia na ũthatu mwingĩ mavinda maingĩ kana o kĩla mũthenya. We nĩwĩthĩawa e mũthũku, nũndũ o na kĩsionĩ kĩĩ kya Mũthwanĩ nĩwĩkalĩte aisumbũa andũ, nũndũ o nakwa ta ve sua wanthokeie twĩ ũtukũ, nũnthokeete mauta kadhaa. Ĩvinda ya mbee wanthokeie, atũvena syĩndũ na alika o vandũ ndukanĩ, ndukanĩ ya mbosi yakwa akua syĩndũ. Nũthĩnĩtye andũ mũno, syĩndũ sya mĩũndanĩ syonthe nũkuaa. Mbemba, mboso, ti mũndũ mũseo. Ene nthĩ ma vaa nĩmaweta kana maĩsa ĩtĩkĩla syĩko sya mũthemba ũyũ kwenda ũtwaĩw'a katĩ woo, na nĩmaendee na ũsima ala meũtwaĩsya syĩko sya ũsangĩli ũng'ei mĩũndanĩ katĩ wa mĩtuo ĩngĩ, nginya andũ onthe methĩwe mwolooto mũseo na kĩsio kĩĩ kũeka kwanangĩka na kwĩthĩwa na mathĩna ta aya. Yu andũ ala ma mũthemba ũyũ, yu ta ala meũtũya mavakato, nzĩa no ĩno tũmavĩvya bado. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu ya Kĩmboni Mũtĩsya kuma kũũya Mũthwanĩ Matũngũlũ nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Tũisyokethya nĩtha ndikũelesya ũndũ atandĩthya kũũya Mũlolongo ĩndĩ maendee kũtalany'a wasyo ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o ũthimbũ, ũũ ti w'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe nĩ ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the pressure. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩni nũndũ mũtesi akw'a. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kalivu tũsonge na mbee. Namba nene ya atandĩthya kũũya Mũlolongo kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmaendee kũtalany'a wasyo wa iinyiva milioni 5 ĩtina wa malĩ yoo kwanangwa nĩ andũ matesĩwe masaanĩ ma kĩokonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ. Atandĩthya maineena nĩmaisye kana ala matwaĩĩsye kĩko kĩĩ mekwatĩw'a kwĩthĩwa ing'endilĩ ndĩve na syĩtũmĩtwe itwaĩĩsye kĩko kĩu, na vala siatĩanĩte na maovisaa ma volisi ĩtina wa kũkua syĩndũ imwe sya vata. O na ũu wĩ o vo, atandĩthya nĩmateta kana nĩmakũnie livoti kwĩ maovisaa ma volisi kĩsesenĩ kya Mũlolongo, ĩndĩ vai ĩtambya o na yĩmwe yĩnavikĩĩa kwoswa. Daniel Mwongele na maũvoo. Kwĩanana na atandĩthya aya, andũ ala mavithũkĩie viasala syoo mevatonyeka maketha me aĩve, nũndũ mookie kwa ũtalo mwingĩ me vamwe na andũ ala meũweta ta me asikalĩ. Leo saa 9 kuna goons walikuja wakaanza kubomoa kwangu. Otherwise, kuna mtu alikuwa amenieleza kwamba tutapambana, yeye ni mkubwa wa serikali, na nikijaribu kupiga ripoti polisi, hakuna usaidizi nimepata. Kuanzia saa 9 usiku mpaka kwenye saa 4:30, pengine polisi ndio amefika, OCS amefika na alikuwa peke yake. Hata nilifanya kwenda kumfuata, hakujileta mwenyewe. Kwa hivyo tulijaribu juu chini. Katika ile hali, wazee wa kijiji wamekuja mpaka kwangu, mpaka baadaye hata na chifu amefika. Sasa kutoka hapo hatujaona polisi, hatujaona msaada, na tumejaribu kulilia kila mmoja, hakuna usaidizi wowote. Kitu tunaona tu ni watu kutuchekelea, na mali ambayo imeharibiwa ni mali nyingi. Wakati watu wametuvamia, hiyo watu ni watu kama 200, ukiangalia hivyo. Na kutoka wakati hiyo, sisi tumeongojea gari ya polisi, tumeongojea polisi, tuoni mtu chochote. Yu meelesya kana nĩmanangie viasala na makua malĩ ya lato mũnene ta wa milioni mbee wa 5, vala yu menda aki yĩthĩwe na malĩ yoo kũtũngwa. Na lazima serikali achukue hatua, atusaidie, atusaidie kama watu wa Mlolongo. Tafadhali, watu wasikuje kutumia nyinyi, kupatia nyinyi pombe kidogo, uende uhangaishe ndugu zenu, uende kuiba ndugu zako, kukata mtu, kuchokoza mtu. For what? Sisi yote ni Mkenya. Jameni, tuko na over 22 years tukiwa hapa na hatujawahi kuona mtu akitusumbua. Saa hii ndio tumefikiwa watu wakati wa kusumbuliwa. Hawa wazee wote wa kijiji wananielewa, watu wote wa hii mtaa ama wa Mlolongo wote wananielewa. Kwa hivyo sio kazi ati tunafanya ni kazi ya haramu. Hapa hakuna kazi haramu tunafanya. O na kũtw'ĩka wasyo ũsu nũkũsĩiwe, na atandĩthya aya makũna livoti kĩsesenĩ kya volisi sya Mũlolongo mainesa ũkwata ũsũngĩo o na ũmwe, yu ala maendee na ũkũlya ĩseso ya ũthĩnĩkĩa wasyo woo yambĩĩe na mĩtũkĩ. Sasa kutoka hapo hatujaona polisi, hatujaona msaada, na tumejaribu kulilia kila mmoja, hakuna usaidizi wowote. Kitu tunaona tu ni watu kutuchekelea, na mali ambayo imeharibiwa ni mali nyingi. Kwa hivyo kufikia hapo, pengine tunashindwa ni nini inaendelea, ama serikali inafanya kazi vipi, sababu tunaambiwa tuko na polisi. Na mkubwa wa serikali yote keria hii, na mpaka OCS akamwambia sisi tungojee. Mpaka saa hii tunangojea tu. Hebu mama, chukua hatua, tusaidie. Ona wĩ o vo, kwĩanana na OCPD wa Mũlolongo, nĩ kana nesa ũkwata livoti o na ĩmwe kũkonĩa kĩko kyu, ũndũ ũla yu ũendee na kũkĩlya maũkũlyo. Kũu ũkunĩkĩli ũendee na kũũngama, atandĩthya yu nĩmendee na ũkũlya mĩvĩa ya silikalĩ na atetei ma haki sya ene nthĩ kwĩsya ũndũ meũkwata haki yoo na malĩ yoo kũĩvwa nĩ ĩla yũĩthiwe kũtũngwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũva Mũlolongo, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, mũyũmbe wa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua Charles Nguna nĩwakathĩa mũvĩa wa ũkui silikalĩnĩ ya katĩ kwa kwĩthĩwa ũseũvĩtye malelũ maingĩ kana road grading kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ, na vala ene nthĩ meteelete mũno kũendeea kũseũvw'a kwa lelũ wa Kibwezi, Kitui, Kabati kũvika Mbondonĩ, ĩtina wa ũseũvya wa lelũ kũkwama kĩsionĩ kya Kwasikũ. Nguna nĩwaelesya vata wa kwaĩlya ũkui isionĩ sya ndũanĩ, na vala wakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa ũũ yĩkĩĩthye nĩyaendeea na ũseũvya malelũ no kwenda kwaĩlya ũkui na ũtandĩthya. Lina Mũsangi na maũvoo. Ũneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ma mũtũtia Francis Kamaithia kĩsionĩ kya Lutuna nĩ wodinĩ ya Kĩomo Kĩethani. Mũyũmbe ũũ nĩwawetie lelũ ũũ wa kuma Kibwezi kũi Kitui mũvaka sokonĩ wa Mbondonĩ na ũla wakwamie sokonĩ wa Kwasikũ ta ũthi kũendeesya ũseũvyo mĩtũkĩ. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwathana ũũ. Nimeuliza over three questions about Kibwezi, Kitui, Mbondoni Road. Na last week tulikuwa na PS huko during the committee meeting, and the PS fully committed we are going to complete the Kibwezi, Kitui, Kabati, Migwani, Mbondoni Road. So kwa hivyo, hiyo yote tutakamilisha na nitashukuru ministry sana. I think the project will be funded by the Chinese government. Na president has committed to do so. Nguna nũkũtũngĩa mũvea mũvĩa ũũ wa ũkui kwa kwĩthĩwa malelũ kĩvathũkany'o mavikĩte ũseũvw'a nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kĩĩ ungu wa ũvonge wa KeRRA. Nilikuja, nikanyenyekea, mkanipa special funds, nikaweka murram na nikaipanua kabisa. Barabara ile ingine nilikuja kwenu ni kutoka Mbondoni mpaka huko Kianziani. Nilikuja mkanipea. Hizi hata si pesa ya 22% ama 10% ya KeRRA. Kĩngĩ o mathuthya maendee na ũseũvya ũũ wa malelũ no kenda kwaĩlya ũkui ũndũ ũmwe na ũtandĩthya isionĩ kĩvathũkany'o. Bwana Engineer, my cousin hapa Mukuli. Si utuwekee haka kengine. Nikikuja, si nitaomba tu kilomita kama 10. Tuteremuke tu. Tukiendelea kila financial year, 10 tu low volume seal mpaka tufike huko Mbeere South. Manake tumepakana na Mbeere South. Na najua tutafanya hiyo mikakati, although we are going through very difficult financial times. Hata ile ingine inatoka huko Mbondoni, ikapitia Kiomo, ikaenda all the way to Karura. Hiyo ni special funding. Zingine mingi ambazo nimefanya, Ithengeli, all over the constituency, I have served around over 21 special projects kutoka kwa ministry. Makofi kwao juu. Kuma Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Maũvoonĩ angĩ, kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa mwoo wa mawĩa vaa nthĩ ya Kenya, amũika nĩmathuthw'a kwosa mavuso ma mawĩa ala mekumĩla mũno nza wa Kenya nzikayonĩ sya kwĩyũkĩlya na kwĩyendeesya kĩũkwati. Ũu waneenwa nĩ Boniface Kyalo kuma Kathiani Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ũla wĩna myaka 10 ĩtina wa kũkũna wĩa wa vundi wa mbwaũ kana carpenter, ũtũĩka ũla wasomeie ĩtina wa kũmina kĩlasi kya nyanya. Ũkwatie ĩvuso yĩ mwanya na yĩna ũkwati mbeange na kwendeesya wĩa nthĩ isu sya United Arab Emirates, vala nthĩnĩ wa ũneenany'a wake na mwandĩki witũ wa maũvoo wa Kibwezi Mũlei Mũlinge waelesya ũndũ ĩvuso yĩu yĩkũthi kwaĩlya ũũnĩ wake mbeange. Nĩ kavindanĩ kala Kyalo wavoya mbee wake kwambĩĩsya kyalo kya nthĩ ya Dubai, kũla ũnakwatie wĩa wa vundi wa mbwaũ, vala ĩtina watũelesya ĩtambya yĩĩ yake ya kwosa wĩa wa nthĩ sya nza. Ĩnothothoiwe nĩ kwenda kwĩyũkĩlĩlya ũkwati mbeange kwĩsĩla wĩa ũũ wake ũla wĩthĩĩtwe aikũna ivalũa asyaiwe kũkĩlya ũkwati wa kũĩthya andũ ma mũsyĩ wake. Nĩnawosie ta my career na nawĩtĩkĩla, na kĩndũ kĩla kĩthwaa kĩ kĩseo nĩ kwamba kwĩtĩkĩla kĩla wĩ nakyo, alafu wamina kwĩtĩkĩla yu kĩla Ngai ũkũathimĩte nakyo, ũyenda wĩse ĩthĩa nĩweeka ũndũ. Wĩa ũla ũkwĩthĩwa ayĩvwa mbee wa 80,000 kĩla mwei kwa myaka ĩlĩ kĩatĩanĩsyo mbee wa kwĩkĩa saii ya contract ya myaka ĩngĩ ĩlĩ nĩwonany'a mũĩkĩĩo ta ũkwĩthĩwa kĩtina kyake kya kũũngamya mũsyĩ wake nesanga. Vaelesya vata wa kwĩthĩwa na ũtũĩka nthĩnĩ wa sekta na. Ethwe na kaujuzi, at least wĩse ĩthĩa no weeka o kaũndũ, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ twĩ wa tũla ũsisya sasa Kenya, nĩkwĩthĩĩtwe na maumivu ma wĩa, ũkethĩa ma wĩa mũndũ no ũkũsomea, but ndeũkwata, but wĩna skill, ndwĩsa. Mawĩa maingĩ nĩla wĩthaa e nyũmba. Kwoou nĩthĩĩtwe nĩna kũng'ang'ana kwingĩ mũno, but I thank God nũndũ ĩvinda yavika. Nĩ encourage wana youth malike nthĩnĩ wa Ngai na mayĩkĩa kana Ngai nũtonya, na wakwata o kamwanya, eka kwĩthwa na wia. Maandĩko measya, ndũkakĩe. Mavinda ala ta mũsyai, mwana ũte na wĩa, ũte na kĩndũ kyoya, kwĩthaa kũte na mũuo kwa mũsyai. Ngoo ya mũsyai yĩthaa yusũĩte, na ũsu wĩthĩĩtwe wĩ ũito nthĩnĩ wakwa. Ũkethĩa mavinda maingĩ kũte wĩa, mavinda maingĩ nĩmeũsua ngoo, lakini ĩvinda yĩĩ yu kwonekanie wĩa mũingo. Namba kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ mo mene nĩmeũya mavũne, na nĩsĩ ĩla meũvũna nakwa ta mũsyai ndĩkosa kya wĩa. Atongoi maitũ ma kaunti ya Makueni and Kenya as a whole makakwatana makethwa mena ũmwe nĩ kana matonye kũkunĩkĩla kũũya nthĩ vyũ, matethye syana ila iemeewe nĩ VC, na maitetheesye syana ila ikwenda mawĩa nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩsyathi kũthũkũma mawĩa kũla ikwenda. Na kĩĩ kĩkwoneka kũu TV-nĩ kya syana iimangamanga Ilovi nũndũ wa kũkonewa mbesa, nũndũ wa kwĩwa meũtwawa mawĩanĩ, nĩmaleile ũtwawa ala manamatwaa manamatavasya nĩmaiĩ. Kĩndũ kyu silikalĩ nũndũ no ĩkyene, ĩvatange andũ asu vyũ na maovisi maivingwa. Aineena kavindanĩ kau, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua, ũla ũnatetheeisye Boniface kũkwata ĩvuso yĩĩ, nĩwaelesya. Constitution ĩtũnengete creation ya opportunities through budgetary allocations. Vala 30% yaĩle kũthi vala ve youth na women na persons with disability. Ma governors, the national government, onthe nĩmakũlya ma make sure kana the 30% threshold ĩla ĩnenganĩtwe nĩyatũmĩka katika kũempower youth, kũmanenga mawĩa pamwe na iveti na pamwe na persons with disability. That way wĩthĩa andũ methwa me engaged na methwa makwatĩkana mawĩa. Doctor Wambua ũla kũvikĩa oyu ũtethetye mbee wa amũika 50 kuma kauntinĩ ya Makueni kũkwata mavuso ta aa, o ĩngĩ aiweta. Mũsala, for example, wa 60,000, 70,000 kwa carpenter eilye vaa Mwindoni, ti mũsala mũnini. Kwoou tũtha kwasya most youth opportunities vala sikwatĩkana. Mawĩa vala makwatĩkana, makwatĩkana outside the country, maenda outside the country. Maikakĩe ve andũ aingĩ mũno maenda Europe. Ona vaile kĩla mũthenya, andũ onthe nĩmaendaa Europe kĩla mũthenya mawĩanĩ, different mawĩa kũlingana kĩla mũndũ kĩla ũsomete. Kũu mũndũ akayakĩe kwĩthwa opportunities syĩvo, mũndũ aenda kuku, aka oke vaa mũsyĩ, oka invest vaa mũsyĩ, ake mũsyĩ nesa, asũvĩe asyai, na syĩndũ syonthe wĩthĩa nĩsyathi nesa. Na andũ ala mayekokea, because I'm surprised, kũu kwitũ mayouth aingĩ nĩmeũkĩa maikosa opportunities syoka. Mũtongoi TV kuma Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwakũlya ekali ma Kĩĩmanĩ kũkwatana na Akenya ala angĩ kũmantha ũũmwe wa nthĩ ya Kenya. Nĩwaelesya kana kũendeea nesa kwa nthĩ ya Kenya nĩkũũkonanw'a na ũũmwe vatanĩ wa kũete maendeeo va nthĩ ya Kenya. Mudavadi ĩngĩ nĩwakũlya Akenya makwate mbau President William Ruto nũndũ e na wendi mũseo kwĩ kĩsio kĩu. Aneena yĩla ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIPCA kũũya Othaya, kauntinĩ ya Nyeri. So Kibaki knew that sometimes you have to go beyond the ballot. to bring the people of Kenya together. And this is why President Ruto has also sent a message that it was not just about the victor and the vanquished. It was also about other things that we must do. Na ndio kwa sababu broad-based government iko. Kwa sababu kurekebisha uchumi sasa, hatuwezi rekebisha ikiwa tutafuata tu mambo ya ballot. We must pull together.